Inkuru nziza ya Yezu Kristu nk'uko twayandikiwe na Matayo Mweranda. Umwe muri babandi 12 yitwa Yuda Iskariyoti aja ku bakuru b'abasaseridoti ababwira ati, mugomba kumpa iki kugira ngo ndamubahe? Bamuharurira amafeza 30. Kuva ubwo yamahiga uburyo bwo kumubaha. Ku munsi wa mbere wa Azimi, abigishwa begera Yezu bati, ugomba dutegurire Pasika hehe? Yezu arabishura ati, nimugende mu gisagara kwa Ntuze, mumubarire muti, umukama atumye ko ngo umunsi wanje washitse, ngomba kurira Pasika iwawe hamwe n'abigishwa banje. Abigishwa bagira nk'uko Yezu yabategereje, bategura Pasika. Ngo buze kugoroba, aja gufungura be n'abigishwa biwe uko bari 12. Bariko barafungura, arababarira ati, ni vy'ukuri ndababariye, umwe wo muri mwebwe aza kungura. Biraheza bibatera umwikomo mwinshi, batangura kumubaza umwe ngo, mbega mukama ni jewe? Nawe arabishura ati, uwo twasangiye ku nkoko imwe niwe aza kungura. Umwana w'umuntu warigiriye nk'uko vyanditswe kuri we, yamara aragowe uyo muntu aza kugura umwana w'umuntu. Iyo apfuma areka kuvuka niho vyari kumubera vyo. Yuda nyene kumugura aramubaza ati, mbega mukama ni jewe? Aramwishura ati, urabivuze. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Kristo. Uyu munsi umenga abantu bose hariho inyonko bahakwa kugwara yo kugomba kuba abantu bavugangwa, abantu baba influenceur. Umuntu yavuze abantu bose baca bakoma amashi, bakagira kwa majeme, bakagira bagacika abasabone biwe, ngo urambwira babasabone banje, gacika abasabone ababone buyu canke buriya. Ariko muri iyi minsi dukundire umukama na watubwire umusuku ahimbara umutima wiwe ingena ameze. Ni nk'uko uyu munsi tubona umenga hariho ibintu kandi vy'impararo yuko abantu dutoka nk'abantu baza amajambo y'Imana, mbere bakiyita abakozi b'Imana, abasuku b'Imana. Mukanya gaheze mu nkuka y'imisa twarimwo, nkuka y'imisa yo kuri wa gatatu Mweranda, aho umwepiskopi asubira agahezagira nako amavuta mashasha yo gukoresha mu masakramentu. Akongera kandi ukaba umunsi waho abasaserdoti mu bumwe basangiye n'umwepiskopi basubiramwo bakiyemeza indagano z'ubusaserdoti busuku bemeye. Umwepiskopi yatwigishije agira ati, ibanga ry'ubusaserdoti ubusuku si ryo muvukana, ahubwo niryo mwatorewe. Agomba gushingira kuko ngena cane cane twokoma dutahura yuko n'ubuntu bw'Imana. N'ubuntu bw'Imana si ibintu ndemanwa, n'Imana iba yarashimye kutugira ko umugambi uyu canke uriya ibifise ku buzima. Mbere kira noneho twese Imana iradufise ku umugambi muri bwa busaserdoti dusangiye. Ariko twese tugahamagarirwa muri bwa bweranda bwo kubandanya twigana, tureka Kristu akagira igihagararo gishitse, umwe wese mu buzima bwiwe aho yamuteretse uko bungana igihe yaziye muri ubu buzima. Tumaze igihe rero twumva ingene Izaya atwereka uwo musuku w'umukama, ibimuranga. Nubarabandanya
aduha nogira ntibimuranga bikuru bikuru mu shusho yiwe y'ukuri n'igihagararo ciwe. Nagomba tubigaruke ko tuze turabizirikana rwose kugira ngo bidufashe natwe kumva igihagararo ciza twogira muri ubu buzima. Si cyo ko dutegerezwa kuba aba influenceur twese, ariko nuko dutegerezwa kuba abasuku b'umukama. Suko umenga twoseruka byose bikaduha inzira tukaba abantu bavuga ngo abahambaye, ariko nuko bwa mbere twoba abantu Imana ikubitiza ko akajisho ikumva yuko muri nosi ifise urufatiro rw'uko igaragara nk'Imana nzima, kandi igaheza igashikana ubukiriro kuri abana bariya icisha ku nzira y'ubuzima bwacu. Mukama akatwereka rero iyo shusho mu kanwa k'umuhanuzi wayo ngo Imana yarampaye ururimi rw'inkerebutsi. Umusuku burya aramenya ijambo avuga, aramenya ururimi rwiwe icarukoza, kandi aho hantu harakomeye cyane. Murabona ingene duhora dusohoka tuvuye ngaha ku rurimi twakiriye ko Yezu, tugatangura kuruvugisha amajambo y'insaku, uduhuha, ibitutsi. Iyo dushitse mu bacu hoho ukibaza uti mbega uyu muntu yoba avuye kwakira ku rurimi rwiwe Yezu Kristo? Ni ikibazo gikomeye kwibuka ko Yezu tumwakira ku rurimi rwacu. Ngo ururimi rw'inkerebutsi, umusuku akamenya ko yahawe imvugo, ururimi rudasanzwe. Tuvuze ururimi nitubone gusa ibyo tuvuga ngaho, vya bindi byose tuvuga bituvamwo, twandika ivyiyumviro bitubamwo, imico yacu, kuko ururimi rw'abantu ruba rutwaye imico yabo. Ngo Mukama yarampaye ururimi rw'inkerebutsi kugira ngo nshobore kuremesha uwuruhijwe. Ubukerebutsi bwiza si ugucaracanganya amajambo, si ukuzirika abantu ku katsi, si ukuvuga bukwi na bukwi inyana zigaca ibiziriko, si ukuvuga bose bakagenda barata amacumu. Ururimi rw'inkerebutsi n'ururimi rumenya kuremesha ubuzima. Hari umuntu yakubwiye amajambo wumva umenga arakuremye, araguhaye ireme, aragutumye umenga urakangutse, ugasubira gutora inzira y'ukuri k'ubuzima bwawe. N'igihe agukebuye akanagukebura mbere ukumva yuko akubwiye ijambo ry'inguvu rikomeye, riguhagurutsa, rigukangura, rishobora no kugusunika, ukamenga mbere riraguhaye n'urushi, mugabo ukumva ririmo urukundo rwinshi, ukumva ririmo urukundo rwinshi. Kuremesha uwuruhijwe, kuvuga amajambo azana ubuzima mu mutima w'abantu, azana umuco mu mwijima w'abantu, akazana umuvukano aho abantu bumva umenga bategerezwa kwankana, bategerezwa kudashira hamwe, ariko ururimi rwiwe rugatuma umwe wese aheza kumva, agakira ibipfungu by'uruhenda ashobora kuba arimwo, agaheza kumva by'ukuri ahari ubuzima. Uriya muntu arushe akumva ko iryo jambo rimuremye, rimuremesheje, rimuhaye insiguro n'akanovera k'ivyo ariko aracamwo nubwo byoba biremereye. Kuko umusuku w'Imana, uw'Imana yigeze kwaturika agira iti muri we nasanze mw'ibimpimbara byose, aho hantu yahaciye. Nguko bukeye niko ankebura. Umusuku yama yemera gukeburwa n'Imana. Hari igihe murabona iyo dutoye amajambo y'Imana tugatora yadukebura, ukabona umenga umuntu arashavuye. Oya, uri umusuku mwiza, uraryakira, ukavuga uti Imana impaye n'iryo ririmo ubukiriro bwanje, nubwo rishobora kuba rigusubiza muri nankana. Kugira ngo ndamutege ugutwi nk'umwigisha, azindukira gutega ugutwi umukama nk'umwigishwa, ntazindukira gutega ugutwi WhatsApp n'amakuru yose asirikira ku marezo. Hari abantu urubona bakangutse atarukira ku telefone. Ibintu kuyeyo
biraza kuguha umutima n'umuco w'umusuku ngo uheze umenye ingene umunsi wawe uwubamwo, ko utanga uyu munsi utumva n'umuntu awuguhamagayemo. Tugire Kristo. Ni igiki gitangura umunsi wanyu? Hajya nyene ingohe zikivana ko ukabanza ukisinya, ndi mwene data se mukama wacu Yesu Kristo, ndi mwene Kristo mwana w'Imana, ndi mwene mutima mweranda. Kijya ni igisabisho kigufi kibaho kandi gikomeye gose. Ukiza mu buzima ivyo muhurira ni mpemu za mbere zikaza zirimwo signature ya data, mwana na mutima mweranda. Nibiza guhura nawe vyose menye biti ujya ni mwene naka, ni mwene naka. Hari igihe umenga tubigira nk'uko umenga ni ikintu nyene cyamaze kuba akamenyero de l'automatisme, ariko ni ikintu gihambaye igihe ubishizemo muzirikanye. Mukama, ndakangutse ndaje mu buzima ku izina ryawe data, mwana na mutima mwerana, ugatega amatwi umukama, ugakwega kakajambo k'Imana ko ku munsi Imana yagira ekleziya yose, kakabanza kagaca mu muzirikanyi wawe, kakabanza kakarandura indoto mbi zose warayemwo, kakazana umuco mushasha uguherekeza ku nzira y'ubuzima bwawe. Mwari muzi yuko ijambo ry'Imana kuri Radio Maria turara turibahereye iki? Kugira ngo muzinduke mutega amatwi Imana nk'abasuku beza b'Imana. So kugira ngo mucika ababone bacu bwa mbere, kugira ngo ahubwo mucika ababone b'Imana. Umukama yarazibuye amatwi yanje, nanje sinamwankiye sinamuzibukiriye, kumenya kumviriza Imana mu vy'ubuzima no mu bikubabaza nyene. Sinamwankiye sinamuzibukiriye, narateze ibitugu abankubita. Vyogora kumbure no kuvuga no gusigura yuko no mu bigukubita, mu bikuremera, mu bikugerageza, ku muntu azi kubibamo nk'umusuku w'umukama arashobora kuvyumva nk'ubutumwa Imana imuhaye. Uko nyene tubona na Yesu Kristo nk'umusuku mwiza w'umukama, yamenye kuvyumvirizamwo ubutumwa Imana imuhaye, bikamukingira gusanga vyakiriye gusa runtu. Kumwe tubona abatumwa biwe bashaka kuvyakira, akabibamwo mu bwiyumanganyi bwinshi, akagumana la lucidité de la grâce, akagumya umuzirikanyi ushingiye muco asangiye na data. Kubera iki? Kubera rya jambo Imana imuha rikamuha ubukomezi ahagararamo. Burya turakomera kubw'ijambo dufise tugenderako, kubw'ivyiyumviro dufise tugenderako, canke tukanyoganyoga kukungene dufise conception y'ubuzima bwacu, ukubaho kwacu, ijambo ribigize. Abankubita n'abancira kw'amate sinabahishije, kubera bwa bukomezi bw'ijambo umusuku azinduka yisharjamwo, yibikamwo ngo rimubere intumbero. Umukama Imana yanje arantabara. Ngiki kindi kiranga umusuku rero. Umukama Imana yanje arantabara, nico gituma ivyo bitutsi ataco bingira, nico gituma mu maso nahakomeje hakadadarara nk'ibuye. Si ubukomezi buhagaze kubwiwe, oya, si ukwihagararako, si n'ubwishime, oya, ni kubera ko yizigiye. La confiance totale mu Mana, kwizigira yuko ibiba vyose kuri we, kuko ivyo byose yabihaye umukama. Umukama abifise ku ikiganza, abifise ku ijambo, abikurikirana akano ku kandi, akumva ingene naho ariko araca mu bintu bishobora kumurandura, bigakwa no kumutwara ubuzima, kumukama aguma mwongorera ati n'umushatsi wawe kajya ushobora kwisokoza ukamenga karagurutse, ndaza aho karoye ndakabona. La confiance. Sinzi mu bihe vy'amagume
akazi yo mu 1993 hari hakazi ibintu by'abahutu n'abatutsi, nzira ijambo umuntu yarisomye nabi, ngo nico gituma ibyo bitutsi ataco bingira, kubera ari byo byari biharawe kuza biravugwa. Ijambo ry'umukama rikatwuzura tukumva mbere n'icyo umukama yatugize nk'ingabirano, nk'icundi umukama yamugize nk'ingabirano, ntidusange ahubwo ugasanga ingabirano y'Imana kubera ko wumviriza ibindi ama ideology ahindukiza ivyari vyiza, ivy'Imana yagize vyiza akabihindura bibi kubera amajambo abisukamo. Amajambo arashobora guhindura ibintu vyari vyiza Imana yagize vyiza bikaba bibi. Nk'uko igihe tuba turi babi tukagaruka amajambo y'Imana agasubira akaduhindura akatugira beza. Muri cyo gituma mu maso ntakomeje hakadadarara nk'ibuye, ndazi ko ntazotetegwa, uzonde kurira ari hafi. Ninde yo kubahuka kuja kumburanya? L'assurance, ireme ryo mu Mana. Ninde ushaka naze tuburane? Afise ubukomezi bw'uko muri we ashingiye mu Mana, kandi azi ko ukuri kw'Imana kuba muri we nta bwiyorobetsi bumubamo. Naze tuburane, uzi ko afise icandega na nyegere. Umukama Imana ni wafasha, none nindazoncira rubi. Iyi shusho rero y'umusuku w'umukama tugaruke muri iyi minsi, tuyisome, tuyizirikane, turabe ingene natwe muri ivyo byaranze ubuzima bw'umusuku w'umukama, ingene twogerageza kubitwara mu buzima bwacu uyu munsi. N'uyu nyene tubona n'ubu Matayo asubiye kutwereka Yezu, ukabona ingene yemera. Yezu yari yabonye vyose ivyo Yuda ariko arapanga, ariko arakina, amukina kwidiri mugabo akamureka akaguma hafi yiwe. Ivyo wobishobora? Ukaja ku meza n'umuntu uzuti ndazi ko yaje kukina idiri kuri jewe, mugabo Yezu akabireka. Mbere kumwe batubwira ngo ni wa musuku w'umukama ngo atavuna, ngo adahohosha urubingo rwavunitse, ngo ntazimye urumuri rukiyengera, akagerageza kubivugira mu mvugo nogira nti iciye kure kugira ngo ashobore kuvyumva mu mutima wiwe. Bose bakamubaza bati ngo ni jewe, ngo ni jewe, nawe akazamo n'ubwiyorobetsi bwinshi kandi azi ko yamaze kuja gutanga amaye, ngo mbe mukama ni jewe. Yeza akamuraba akamubwira ati ni wewe widenonsheje, ni wewe ivyuvugiye. Wa musuku w'umukama atanka no gusangira n'abanyabicumuro, kwemera ko Yuda afungura hafi yiwe. Yezu iyakaza kumuvuga akamutombora mu bandi bigishwa, baca bamusimbirako, basha baramujya mu bisi, kuko bose bari bababaye no kumva ko hari umuntu agira hemukira umuntu wabo yabatoye akabagira abakunzi be kandi ahambaye. Kuko hari igihe abatumwa bona hafi ya Yezu bagira bati twebwe turaba bodyguard, nuzuza kugutera tuzokugwanira. Bimwe vy'abakurtisan, abantu bose ba hafi y'abakuru. Ko murazi ko atangiye kuvuga ati ndagiye kandi nzofatwa, tuzokugwanira. Petero ati naho bagupfa, je suis prêt. Reki parara ntavyo woshobora, ni waho bwazogupfira, we ntavyo woshobora. Akira ko agomba kugupfira, hanyuma wewe abigushoboze uzumusubirize mu ndumane mu nyuma. Iyo Yezu akaza kubivuga, Yuda bari kumusimbirako. Murazi ko haro basimbiye ko mugabo n'ubwoba, hagutumbera ku izosi afata ugutwi, ngira ngo yagiye gutema izosi, mugabo afise ubwoba asanga atumbereye ku gutwi. Bari bafise ubwoba. Yezu mugabo akagerageza kumubwira mu mvugo y'urupfasoni rwinshi n'ubuntu bwinshi, mugabo yamaze gufata ingingo yiwe mu mutima, yamaze gufata ingingo yiwe mu mutima. Ariko nubwo vyoshika
umuntu bikamushikira, twibuke uwundi nawe nyene kumwe n'abandi batumwa yakoze icyaha gikomeye cyane, Petero, akamwihakana, ariko ngo Yezu agahuza amaso nawe, Petero akigaya. Yezu mu guhuza amaso nawe amukuramwo ishetani yari guhava ituma yiha urupfu. Yuda kuko yanse gusubira guhuza amaso na Yezu, yasanze icakoze yinjiza urupfu muri we, ruca ruramuniga, ruca rumufata mu kanigo. Nakaryo keza kugira ngo natwe muri iyi minsi rero, iyi minsi ya Pasika, hari akantu bavuze ngaha, sinzi ko mwakumvise, ngo Yezu bamubaza bati tugutegurire Pasika hehe? Agaca babwira ngo nimugende kwa Ntuzi. Kubera iki batahashize izina? Uyu munsi Yezu arashaka kurira Pasika iwawe. Hashira izina ryawe, hashira umuryango wawe. Ni wawe Yezu ashaka kurira Pasika. Mudugane mu cyumba cyo haruguru, muyaga amabanga y'ibintu bikomeye afise mu mutima wiwe byo kugomba gukiza ubuzima bw'abantu, kugukiriza ubuzima. Uko tumenya kuza turasangira nawe iyo myanya ikomeye yaciyemwo y'ukubabara no gupfa kwiwe, n'ubundi buryo bwo gutangura natwe kwitegurira kugira ngo umwanya wacu niwagera tuze twumve yuko yahadutanze, ahaturindiriye ngo atujabutse impore. Amen.